Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Subway y Smith Dorlas y tambe hunto cu Cas di Cultura awe nos ta presenta entrevista di dia y nos ta yama bon bini awe na e team di Cas di Cultura cu ta produciendo e tremendo obra Memoria Ancestral. Nos ta hunto cu Vicky Arends awe. Vicky, con ta bay? Bon dia, bon dia oyentenan. Welcome, welcome Danki, Vicky. danki di nobo. Y tambe nos ta hunto cu Natusha Cruz awe, kende ta artista multidisciplinario y cu ta dirigiendo e obra tambe. Bon yes, dia. Bon dia, bon dia. Bon Feliz dia. mainta. Welcome. Well, ban pampia un poco riba e obra, em, Memoria Ancestral. Mi mi a graba e comercial. E palabranan ta bisa hopi e contenido di esaki pa nos por informa y educa comunidad riba dje. Correcto, correcto. Bon, ya cu nos sa cu aña pasa Rey a duna despensa pa cu e capitulo scur den historia di sclavitud y e sclavitud tambe cu a tuma lugar riba nos islanan. Tata tin hopi medionan disponibel pa por traha proyekto pa e konmemorashon di 160 aña di abolishon di sklavitut. Naturalmente Kas di Kultura komo sentro, plataforma di komunidat ta nos deber tambe pa duna atenshon na e tópiko aki, pues nos a pensa un konsepto i invitá Natusha eigenlijk pa wèrk uitvoer esaki manera di un manera artístiko i inspirativo tambe, pero tambe basá riba hopi research. Ke men for di aña pasá novèmber Natusha ta bezig ta investigando tambe e historia aki kon el a tuma lugá na Aruba, di e diferente tipo di personanan esklavisá ku Aruba tambe ta ta tin. I asina nos a yega na por fin un produkto final ku nos ta bai presentá pa públiko durante djes presentashon. Ke men asina importante nos ta ñele i e impakto aki e mester tin ku e diálogo aki habri kaminda pa e diálogo, no? Pasobra mi ta kere tin hopi hende ku òf ya por ta nos ta un pueblo humilde, nos no ta asina mondig, ban bisa. Tur e tipo di konan ki tin nan rootsnan den un historia i asta hendenan ku bai studia Hulanda nan ta keda mane ful mane verbaasd ora un hulandes ta hopi bot. Pasobra nos tin un sierto upbringing ku a wòrdu tresí asina. Onder andere, no? Esei ta un di e faktornan ku nos ta sinti ainda den e dia di awe. Pues e investigashon a a wòrdu hasí, anto Natusha a schakel in institutonan, historiadónan, edukadónan, artistanan tambe ku por fin nos por yega na un produkto ku ta konsistí di ta tin tres zitting komunitario. Ta bai tin un booklet informativo ku skolnan sekundario tambe por haña despues. Ta bai tin video-opnames, dus dokumental eigenlijk, video-documentaries, hendenan ku a wòrdu entrevistá tokante e tópiko kinan. I e obra mes ku ta Memoria Ancestral, ku ta e parti mas aksesibel por ta bo por bisa pa públiko. Anto 27 di yüni kaba nos ta kuminsá ku e promé dos di ocho presentashon di mainta pa kua eigenlijk ta ta destiná pa skolnan, pero dor di ku hopi skolnan no por e temporada ei tòg, rònt di ketikoti bo por bisa nos a nos a plani'ele. Pasobra nan ta den eindejaars wrap up, nos a bisa e ora ei ban habrie pa full komunidat eigenlijk. Ke men tin skolnan ku ta bai bini e maintanan einan, tin kuater mainta ku ta 27, 28 di yüni i 2 i 5 di julai. Anto i kada mainta tin dos funshon. Nos a bisa ban gewoon habrie pa tur hende por registrá i yega i wak i pa nos yega e kantidatnan ku nos ke pa bèrdat krea un impakto i pa e diálogo aki keda un parti di nos eigenlijk pa despues nos ta bisa duna espasio pa nos storianan silensiá pa mañan por tin un futuro mas empoderá. Dus anto nos tin dos presentashon di anochi tambe pa esnan ku no por yega mainta ku ta 5 ku 6 di yüli. Anto nos tin un form e ora bo por registrá i nos tin dos tipo di prijs tambe speshal pa e funshonnan di mainta ku ta pa empleadonan di fundashonnan. Empleadonan públiko i ainda skolnan i mayornan i maestronan ku akudí ta haña grátis. I tambe nos a pensa riba nos empleadonan di sektor privá ku por konsiderá esaki tambe komo un kleine uitje, un ora i mei bo ta bezig, anto despues bo por spark un diálogo na pia di trabou tambe. Pa es pa nan nos tin un prijs spesial di diesinko florin per persoon. Ke men esaki ta ègt un oportunidat ku nos ke habri pa pueblo henter pa siña un tiki mas di herensia i i pensa un tiki mas di bo identidat i bo desendensia, no? Dus esei ta eigenlijk full e meta tras di Memoria Ancestral. Awor Natusha, bo tabata enkargá ku e proyekto aki ku manera Vicky a deskribí ta basta kompleks i ku tin un kontenido históriko hopi importante, pero ku tabatin tambe manera ku Vicky a ekspresá un aspekto sikológiko tambe ku a evolushoná den nos komunidat. Pero konta nos un tiki pa mas Sí. e reto con E reto, bo, sí. co- y, y un tiki di bo mes tambe. Claro, claro. Sí, pues mi nomber ta Natusha Cruz. Mi a studia na Rietveld Academie Amsterdam. Esei ta un academia di arte den e departamento audiovisual. Mi a termina mi estudio cu un performance y un film. Anto bra for di e punto ei mi haña mi mes ta bin bek tog wel Aruba. Bo ta keda trek bin bek Aruba. Tin un tipo di yamada, no? Pasobra ora bo bai Hulanda mes bo ta bai konfrontá i enfrentá ken eigenlik bo ta. Bo ta bai haya e oportunidat ku ami ta sinti edukashon na Aruba no ta brinda pa pa introspectivamente internalisá ken eigenlijk bo ta i pakiko bo ta sier den pakiko bo ta asina i kiko ta eigenlijk kiko ta e kon bo ta bai krea pa pa por duna otro e oportunidat ei tambe di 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 konektá ku nan nan identidat berdadero. Dus mi haña mi mes hopi konfrontá ku diferente identity crisis mi ta sinti anto mi mi Arte ta un forma di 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 eigenlijk sambuyá i i puntra e preguntanan mas mas difísil i i haya sa e ora i dor di krea eksperensianan unda hende tambe por bin i i reflehá. Mi ta mi ta usa mi arte komo un forma di di habri mi mes vulnerablemente i i konta mi storia. Dus mi a disidí di e momento ei spesialisá mi mes den performance art, arte di tarima bo por bisa, pero performance por pasa sin un tarima tambe. I mi a haña un masters in performance making na Goldsmiths University of London, ku a wòrdu ku un scholarship. I e ora mi a disidí di bin bèk Aruba, mi a fungi komo edukador, pero tambe bo por bisa Fasilitador kultural, traha ku diferente proyekto, diferente artistanan, diferente instansianan. I sí, e tabata un reto pasobra bo mester a konektá ku un parti di bo historia ku tiki ta wòrdu nombrá den nos skolnan, no? Nos sa ku nos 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 ta tin hopi challenge ku nos edukashon ku nos tin ku adapt'el, hasiel hopi mas lokal i pa hopi tempu nos ta djis importando, no? Un vishon hopi eurocentrista ora ku nos ta papia di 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 ya kon nos ta eduká nos muchanan no. Dus tabata importante pa mi bai komprondé oke esklabitut transatlantiko tambe mester remarká esei kon esei a pasa i mi a haya e oportunidat di papia ku diferente bo por bisa Historiadornan ku a profundisá nan mes i laga nan tambe papia over di, ah, por fin, por fin nos por atrobe trata e tabú aki ku hopi hende tin miedu di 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 aserká nan mes na dje, tin miedu di konfrontá. Kon bin? Mi ta sinti ku e ta bin dor di un tipo di bèrgwensa i un tipo di, ya, un. Un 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 bèrgwensa i un pena. E ta un emoshon ku ta blòkia, no? Anto mi a haya sa tambe den e proseso ei, pasobra bo tin ku bai den dje, un bishita na na Archivo Nashonal pa hopi di nos, no? Ku ta karga Fam Cruz, Arends, Oduber, etcetera. Bo ta bai ripará ku den bo stambom bo ta bai tin desendensia di ambos shon i katibu. I. I esei ta algo hopi konfrontante ku hopi di miembronan di nos komunidat no sa kon pa divulgá. Dus nos ta keda leun riba e e mito ku no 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 nos ta indjan, no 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 nos ta europeo, no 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 akinan no tabata tin muchu katibu. Pero e bèrdat ta ku na aña dieshete noventa i sinku ora ku e revolushon na Haiti a sosodé, hopi di e famianan aki ya establesí na Kòrsou a haña nan mes ku nan no por a hasi komersio mas ku islanan ariba. E ora ei Aruba bira hopi importante, anto bo ta bisa esei ta eigenlijk e momento ku kolonisashon for di Kòrsou, pasobra hopi di e famianan aki ta bin for di Kòrsou, entre otro famianan hudiu sefárdiko i e famianan aki ku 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 posishonnan di poder ta bin i ta purba di hasi plantashonnan ku no ta logra, pero si ta logra hasi comercio cu La Guajira y hasi comercio cu Coro. Dus Aruba toch wel ta bira importante na e momento ey unda cu ta ta tin hopi inquietud den bo por bisa entre nos islanan pa por bira importante un den den e bista di Reino Hulandes. Y despues di par di aña bo ta haya tambe cu oro ta ser encontra. Dus tur esey ta crea cu e momento ey hopi di famianan aki ta bin y ta bin cu nan catibonan. Anto cu nan catibonan For di Corsou? For di Corsou. Anto bra mirando cu ta full un otro atmosfera, full un adaptacion tin cu pasa, hopi ta cay den pobresa. I ora ku bo ta kai den pobresa, mi ta suponé ku kiko ta pasa, ta ta pasa un tipo di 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 nivel nivelishon nivelashon no, unda ku bo ta haya e ora den den kaso di mi mes un un bo por bisa tatara abuelo ku ta kasa, Jacobus Cruz ta kasa ku su ku su ya su katibu Ana Christina van der Cruz ku ta bira Cruz. Dus Storianan asina bo mi no a skucha for di mi mesun bisabuelo. Semper tabata di bisa ku no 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 nos ta nos ta indígena nos ta i ta importante pa eigenlijk awor nos konfrontá esaki papia mas libremente di esaki integrá nos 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 identidat i rastronan afrikano i i i Kibra eigenlijk e e e desigualdad y e e mentalidad ey cu a crea hopi division y hopi dolor y hopi trauma den nos sociedad. Bo ta bo ta lanta hopi di di generacionnan di Vicky y generacionnan di mi mama ni tata ta usa palabra manera drecha rasa of ta bisa ta bisa palabra ey ey ami sa vlag Cabrei, dus tur e koni bo ta bo a siña i mas skucha for di e diferente personanan ku mi a papia kuné. Dus a yega un momento pa nos nos kibra ijs i i kibra i i nos ta den un mundo unda ku informashon ta aksesibel, dus nos no por skonde mas tras di un mito. I nos tin ku por papia over di loke e dolor ku a ser kousá pa asina nos por krese tambe spiritualmente, mentalmente komo un komunidat. Dus e obra aki ta uno unda ku nos ta disidí di di habri e e e kombersashon, trese e informashon dilanti kon eigenlijk esei a pasa na Aruba i ounke na e momento ei ora ku abolishon a pasa bo por bisa binti por sènt di nos populashon ta haya libertad na aña 1863. Tambe bo tin eigenlijk e ora ei tres tipo di diferente desendientenan di di personanan esclavisa ku tabata esclavisa. Bo tin esnan ku a bin for di ya e e e e momento unda ku e spañolnan a yega i inderdat e e pueblo Caiquetio ta ser esclavisá, deportá, desplasá, matá. Bo tin esnan ku a asimilá òf ku a bin for di Kòrsou i bo tin esnan ku a bin despues di Lago. Dus tur esakinan nos ta un komunidat multikultural i nos mester por mira esaki i por papia di djele di un forma habrí sin miedu i i asina por logra superá hopi di e complehonan di minoridad cu nos ta sinti ora cu nos bay Hulanda. E idea cu un Hulandes ta mas sabi cu nos. E e e e descapacidad cu ami a sinti den un basisschool pasobra mi no a lanta den un seno papiando Hulandes. Dus mi semper a sinti mi no ta inteligente suficiente pasobra mi no por domina un Hulandes. E e tur e diferente e estorbonan ku a bin komo produkto tambe di kolonialismo. Pues esei tambe ta importante pa remarká, no? Ku sklabitut transatlántiko ta un produkto kolonial. Dus nos ta bai duna hopi informashonnan klave pa nos muchanan ku kisas den klas ainda no a logra di bo sa ser ser presentá òf adaptá. Dus mi ta spera di por ya lanta stof i stimulá konversashonnan unda ku nos por habri i sinseramente bisa kiko ta implikashonnan, kiko ta efektonan ku ainda nos ta sinti awendia. Ya. Nos ta tuma un break pa haya sa kon Natusha ta bai presentá esaki riba esenario. Djis aki rato den Entrevista di Dia pa awe. Manera un flor ta nace, ta nace un canción Y a mi lo ta y papo di corazón Si bo mester di un ruman, sea den malo of den bon Mi lo prefera tin bida y no razón Mi lo bay e extra mile Pa mi sigura bo smile Y lo mi bay pa bo extra mile Tanten mi ta bibo extra mile Y lo mi cuida bo extra mile Semper lo bo di un amigo extra mile Lo mi bay pa bo extra mile Sin abo motibo extra mile Y mi ta sigura bo extra mile Guardian Group lo bay e extra mile. Cas di Cultura ta presenta Memoria Ancestral, un presentacion y experiencia artistico multidisciplinario, conmemorando e abolicion di sclavitud na Aruba. Memoria Ancestral ta traha un caminda pa papia di nos storianan di pasado silenciá pa nos enfrentá un futuro empoderá. Producí pa Natusha Cruz cu artistanan Darwin Winklaar y Lansmina Emerencia. Djabièrna sinku y djasabra seis di juli pa ocho or di anochi den Cas di Cultura. Entrada general ta na balor di 25 florin. Obtenible na pay.awe, Cas di Cultura y Plaza Bookshop. Mir'é, bib'é, memoria ancestral. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Sí, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off bo saus favorito. Subway, make it what you want. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Oyentes, nos ta continua cu entrevista di dia pa awe. E obra den Cas di Cultura ta bay wordo presenta. By the way, Vicky, e fechanan pa publico. Sí. Cual esnan ta? Um, tour, dus di 27 y 28 di juni mainta. 2 y 5 di juli mainta. Ma kere si nan ta pa skol? Ta ta pa skol, pero tin hopi lugá ainda pa públiko mes. Ke men Ok. pa pa públiko yega nos ta pidi nan registrá riba e QR code òf e formulario ku nos tin riba nos Facebook page, pero si bo no ta logra hasi esei yama nos anto nos ta registrá bo. Anto e e shownan di anochi lo ta 5 ku 6 di juli. Ocho or di anochi, pero esunnan di mainta ta ocho or i mei i djesun or. Como ke men bo tin dos chance pa wak nan riba e kuater maintanan aki. Ok. Natusha, ma kabi, un oyente kabi informa mi ku bo ta yu muher di Hildward Cruz. Korekto. Wow! Bon amigo di mi, sigur, i den felis memoria. So, um, Mi ta hopi contento di conoce bo den aire. Un oyente tin uh, ta informa mi aki. Sí. Mi no tabata sa. Sí, sí, Ja, sí. ja. Well, hopi nice. Y lógicamente arte ta den bo sanger tambe. Y contanos con bo ta bay pone henter e historia aki di esclavitud, e herencia eh, aki riba escenario. Claro, dus e intencion ta hacia Den un forma multidisciplinario y nos a pasa ya un tempo largo ta entrevistando diferente personanan clave, no? Pa cu e investigacion, dus nos kier trece informacion aki educativo dilanti, dus nos lo bay tin un screening di bo por bisa un documental cu ta conta un tiki di e parti aki di nos historia. Conta eigenlijk con esclavitud transatlantico a yega Aruba, e tiponan di esclavitud cu nos ta tin y kico ta e rastronan ainda den nos cultura. Y a base di esey nos lo finalisa e obra cu un bo por bisa un aspecto musical, un un aspecto performativo musical cu ta brasa tur e elementonan afro den nos cultura y cu ta integra esaki y unda cu nos ta crea e ora e e inclusividad mental, no, e switch ey unda cu nos no ta solamente europeo of descendiente di indjan, nos tin esaki tambe den nos Nos tin venanan. afro, afro culture of africano den nos Den nos. Nos Y awor costura. mas cu nunca tambe door di e aspecto multicultural cu nos ta biba aden. Dus mi ta kere e ta e momento tambe pa nos tur por integra esaki y celebra esaki, no? Y no hale un banda, evite y, y, y si, si, si crea e mundo ey fragmenta y e mundo ey di olvido cu hopi, hopi di nos kier biba aden, no? Laat mi comenta esaki y despues bisa esaki bo por ta añadi. Esey Pa motibu ku nos tin herensia ancestral ku tabata tin esklabitut a hasi ku Aruba ta un isla kaminda bo por bisa diskriminashon awendia, no antes, pero awendia diskriminashon kasi ta ausente ku nos ta nos ta biba ku hopi toleransia i i komprenshon i kompashon ku tur otro rasa riba e isla aki pasobra un hende djafó a yega bisa mi esei i logicamente ami no ta si mi ta trata i mi ta mir'é den mi mi conciudadanonan tambe aki na Aruba ku nos ta biba bon ku tur rasa ku ta biba aki mas di nobenta nacionalidad esei ta tin un motibo ku pa motibo ku antes nos tabata tin esclavitud. Bo por bisa Hopi di e investigadornan ta bisa ku sí, inderdat, e grupo chikitu ei ku a haya libertat kinan na Aruba wòrdu asimilá hopi rápidamente den nos komunidat, mirando ku tabata por ta haya ora tambe hopi di e menguamentu, e mesklamentu ku a pasa tambe for di un punto di bista di sobrevivensia i konvivensia. Dus mi ta sinti ku riba Aruba Semper ta ta tin hopi retonan pa sobrevivi i esei ta hasi ku nos a yega hopi mas na otro i ku eigenlijk bo por sinti di bèrdat e rikesa den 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 Relashonnan. multikultural nos ta si kon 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 nos ta hopi habrí na na tur sorto di hende no. Ya, i nos ta aseptá otro. Ya, Vicky. Algo eróneo di esei si ta papiando di mi mesun experiencia cu nos ta sort of den un bubble cu nos no ta mira esey ni papia esey mane nos no ta pone hende den hockey naturalmente ban bisa e ta hopi natural pa nos bay om cu diferente sorto di hende y no pensa derover pero e ta un valkuil si mane ora mi a bay Europa ta prome bia cu hende bisa mi pero bo no ta blanco. Mi, bo cara tin descendencia africano, bo nanishi ta di, di hende preto, anto esey pa mi cu mi just 21 aña na Hulanda ta, ta, ta mane un shock. Anto mi no sa si mi tin cu experienciele como un, po- un compliment of algo negativo, of mi tabata gewoon full mane, kiko? Mane, paso nunca e topico aki ta wordo papia. Bo a comprende? Dus e ta, e ta algo bon, pero di otro banda e ta confronta bo si, si un hende ineens uh, point out algo asina. Bo a comprende? Dus p'esei ta bon pa tin e topiconan aki y pa ta aware di ken tur nos ta. Ja. Tin un oyente cu ta uh, ama, a yama na telefon un rato pasá, el a puntra, dikon ta importante pa nos sa loke Vicky acaba menciona, por ehempel, dikon ta importante pa nos sa cu den nos historia, nos pasado, nos famianan, nos tabata tin hende ku a bini katibu i sea ta afrikano of indjan. Korekto. Ta importante pa integrá tur e e esnan ku ta parti di bo liña ancestral, no? Mi ta kurashá pasobra e ta asina aksesibel pa dal un bishita na Archivo Nashonal. Haya sa eigenlijk ken ta e personanan ku a forma Eigenlijk e persona ku abo ta awe, ku a traha pa bo ta awe. E ta e ta habri bo perspektiva di di diferente kisas kosnan ku bo ta bo ta pasando den duran bo ta pasando den dje ora ku bo ta biba. Bo ta siña konosé bo mes mas riba un un nivel mas profundo i bo ta integrá e partinan di di ya di bo pasado den den bo bida cotidiano. Dus mi ta sinti e ta un forma di aceptacion completo, e ta e ta crea um, awareness, no? Di di e totalidad di bo ser. Ta importante. Awor kon bo ta trece tur esaki ariba escenario fuera di e documentario? Mi ta sinti cu ta bai tin un sorpresa cu nos ta bai wak bo mes ariba escenario. Ah, nos no ta bai haya chance di wak bo riba escenario? Sí, sí, e e E, um, Paso storytelling konta historia bibo riba escenario cierto aspecto ta ta hopi dramatico y hopi bunita pa mira. Sí, ta hopi importante. Sí, mi lo ta presente, um, mi tin cu agrega tambe cu um, durante henter e proceso aki mi a invita dos otro artista profesional bibando na Hulanda cu um, mirando e conmemoracion inderdaad tin hopi nan fondonan available at the moment cu por a trece nan pa por a duna bek, no? Pasobra hopi di nos artistanan no kier bin bek Aruba. Nan ta prefera di ya desaroya nan mes den exterior, no? Anto nan a traha hunto cu mi, bo por bisa e diferente experiencia performativonan aki y unda nos ta conta nos mesun storia y kico con anos ta navega e e topico aki. Bo tin Laismina Emerencia cu ta un docente di baile. um, unda ku e ta konta over di su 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 e e konfrontashon ku komunidat um, ora ku ta bin di su afro kon e tabata den un lucha den un duelo ku su afro no tata sa kon pa trit su kabei i kon el a yega na di prasa esei. Bo ta konta di un Darwin ku a pasa dor di diferente problema. Darwin Winklaar ku ta un artista di moda ku tambe ta parti di e team ku ta konta di eigenlijk diferente problemanan ku salud mental ku el a eksperensiá i kon el a kon el a bai bèk na su mama praktikando un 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 ritual afrokaribense di di limpia kas tur djadumingu. Anto limpia kas ku su habon blou, ku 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 su diferente artíkulonan ku ta hopi ra e ta un rastro hopi bo por bisa duidelijk eigenlijk di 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 e sinkretismo no ku a pasa no e meskla ku a pasa entre kreensianan afro y creencianan mas católico, religioso. Dus unda cu ta usa esey un bes mas pa por sana su mes y pa e por drenta den un tipo di union mental, spiritual. Dus e ta e ta bay ta un Hopi profundo, Hopi Natusha. profundo, hopi, Sí, sí, sí. hopi Sí. desvela, no? Desvela tur e barreranan. Hopi curashi, e e Proyecto aki ta tuma un curashi grandi pasobra bo ta sali afo ta papia cosnan cu hende prefera no papia. Man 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 ta leuk, man ta gezellig, man man just no Sí, comenta. pero si, si nos sigui biba den e nivel ei, nos Sí. no ta descubrí berdad Correcto. nos mes. I mi ta Correcto. sinta, sinti cu e obra aki lo bay yuda nos tur descubrí nos mes I siña biba den otro dimensionnan di nos naturalesa ku no no ta solamente tur dia imagina bo ocho ora bai traha, despues drumi ocho ora, seis ora, kore na kareda henter dia. Prácticamente esei ta bida. No. Dus sinta un rato of dedica un momento pa sinta den Cas di Cultura y haya e, Correcto. e obra aki ta. Correcto. Sí. Esei nos ta haña asina importante y nos a habri e caminda pa tur hende yega y no bisa mi cu bo no por yega pasobra tin djes funcion ke men. Correcto. Si, si bo no por registra online djis yama nos, nos ta registra bo. Of abo cu bo grupo of bo team di trabou, bo sa considera un uitje, algo, algo cu ta un tiki mas uh, um, ja, gewoon un, un profundidad cu bo no por haña tur dia um, um, ora ta trata actividadnan na Aruba. Cuanto ora ta dura? Un ora y mei. Ah, ta bon. Un ora y mei ta net dus, bon. E ta echt un momento pa sinta, refleha, um, si wordo stimula, no? Um, na tur, tur nivel y conversa. Um, nos a ripara di tur e encuentronan cu tin un hamber pa conta. Tin, te, nos kier. Y pa haya sa. Pa haya sa y pa, pa habri nos mes. Dus nos kier stimula espacio ne unda hende no ta sinti a salvo pa por um, desvela, no? Tur, tur e miedo, tur e taboe y por eigenlijk conta y, y refleha riba nan identidad. Ami mes sinta aki den nan tras di microfoon, un di meneernan di archivo, Edric mi Aha. a, a revela algo di mi pasado cu a shock mi, pero imagina bo sinta aki den bo no sa, e ta bisa bo, bo tatara, tatara, tatara abuela tabata Wayuu, anto el a bisa e meneer Cruz, Tende, si bo no ta rekonosé e yunan ku bo a traha ku mi, mi ta bai senso i ami ta bai registrá nan. Nobo nobo ku senso a kuminsá registrá e e famnan i e hendenan, pero e hòmber Cruz no kier a rekonosé e e e señora Wayuu indígena di Colombia ku ta mi ban paña mi tatara tatara abuela of of zoiets. I despues el a rekonosé nan i el a duna tur e yunan fam Cruz. I for dje nan mi mi einan mi desendensia a te awe. Imagina. Ese ta un unda unda bo Imagina. stamboom ta. Dus ta Correcto. e ta e ta tin Importante, kosnan sí. dramátiko ku ta shock bo, pero ta interesante pa bo haya sa a lo menos un tiki, no? Di di Correcto. unda bo ta bin. E, e, sí, e ta konektá bo, e ta laga bo sinti manera, wow, um, ami mes ora ku mi a wak mi, mi, mi liña ancestral, Mi ta wak ku bijvoorbeeld den e liña di mi mama, mi ta wak mi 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 wela Bibiana Tromp i ta e ta sigui bai na dos tres otro bo por bisa bisawelanan ku no tin ku bo no sa unda e tata ta eigenlijk no tin e tata den e e stamboom. Dus ku ta konta un tiki ta mustra bo oké e nan tin un ausensia e nan tin algo ku a pasa ku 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 ta konta un tiki di di kon kosnan ta manera nan ta awe. Den bo, den bo seno familiar. Dus den e sentido ei e ta laga bo por comprende mihor dikon kosnan ta, anto um, i, i acepta i, i traha pa, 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 pa cambia i pa ta miho. Um, i crea hopi, el a crea den mi un tipo di comprension Compashon grandi, especialmente pa Como hende ta sigui muhernan. usa den bo bida. Correcto. Dus mira pasado un rato y haya sa cosnan ta yuda bo pa bo bida djawo y futuro. Bida mas Correcto. fuerte, no? Hopi mas Esencialmente, fuerte. sí. Un compashon grandi mas sinti pa, pa, pa tur mi, eh, tur e mamanan, no? Anto, um, y tambe bo sa mirando den e, e, e stamboom di mi tata, um, bo ta siña comprende hopi cos y mi ta sinti cu Ya, e ta e ta yega momento pa nos por hasi esei, pa nos por enrikisé i i laga nos komunidat sinti, wow, esaki ta eigenlijk kon nos a wòrdu formá. I for di einan haya e forsa pa empoderá nos storia, no? Komo hende. Sí. Komo hende, I ora bo haya poko hende ta bin mira bo loke Vicky a konta na Hulanda, bo ta yega nan ta bisa bo, tende bo kabei ta meskos ku esunnan ku tin kinan i òf bo nanish. Dado momento e cosne no ta haci bo nada mas. Correcto. Pasobra cu- correcto. Si pasobra mi bo- por a eh. defende mi mes, bo sa ki mi ke Sí, men? sí, Pero mi, sí, sí. mi, mi ma, ma gewoon keda den shock. Si, si mi tata tin mas bagage y ta mas fuerte den mi identidad, mi por a bisa, ja nou en so what? Ja. Bo sa? Correcto. Mas trempan nos hobennan haya sa e con aki Miho pa nan tambe e ora ei. Correcto. Ta p'esei ta importante pa skolnan bai na Correcto. gran kantidat na Kas di Correcto, Kultura. correcto. Kua presentashonnan ta bai ta anochi? Esunnan di sinku ku seis di juli. Sinku ku seis di juli ta anochi den Ocho Kas di di Kultura. anochi, si. Ok. Si. Wel, e ora nos ta keda informa nos comunidad pa asina nan por ta pendiente busca kaartjenan. Cuanto kaartjenan ta? Na. Esunnan di anochi ta 25 florin, ke men nos a wantele hopi schappelijk. Anto esunnan di mainta ta 15 florin pa empresanan y pa pensionadonan. Pa empleadonan di fundacion y empleadonan publico y scolnan, mayornan, maestronan ta gratis. Ok. Abo, na unda e karchinan ta? Obvio, lógicamente, kas, Sí, Kas di esun di Cultura. registracion mainta, nos lo manda un invoice na dado momento, of bo por bin paga na Kas di Cultura y registra bo mes. Y esunnan di anochi ta available na pay.aw. Mi ta kere e no a worde loaded up ainda, pero e siman ki nan lo ta available riba pay.aw, na Kas di Cultura y na Plaza Bookshop. Ok. Wel, Natusha, algo mas promé ku nos konkluí? Sí, no, nos ke agradesí eigenlijk tur e fondonan, tur e medionan, instancianan ku a aportá grandemente na e proyekto. Un Archivo Nashonal, un Biblioteka Nashonal, un FMA, un Museo Arkeológiko, tambe, ya, souiso Mondriaan Fonds, Prins Bernhard Fonds. Departamento di Kultura. Departamento di Kultura. Fonds Podiumkunsten tambe. Sí, i ya, Tur e entrevistadornan ku a duna nan punto di bista i a enrikisé i aklariá hopi kos pa nos. Mester menshoná tambe DNB Fonds Caribbean, ku ta e fondo tambe ku a wòrdu duná na e tópiko aki, administrá dor di Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied. Dus p'esei nos por wanta e prijsnan aki asina bon, pasobra nos e proyekto aki ta wòrdu bon apoyá dor di fondonan. Anto di mes nos tin un eigen bijdrage ku nos tin ku kumpli kuné. Dus kere bo ta un ègt un un work for the community, work from the heart. I ègt nos ta deseá pa pueblo yega na bòshi. Paso e e tópiko aki lo keda relevante mi ta kere pa un hopi un tempu hopi hopi largo. Nos tin un oyente ku a manda un komentario aki, Aldrich bon dia, permití mi bisa esaki, ta hopi importante pasa importante pasa di pasado òf papia di pasado mi ta kere ta bisa, pero ta mas importante pa laga kosnan bai. E asuntu di diskriminashon, katibu, esklabitut, tur esaki no ta kai, no ta bai kaba nunka paso ta hopi kos ta keda pasa den tur sentido paso nos mes no ta laga kosnan bai. Ehèmpel di Tula e pelikula. Letting go, laga los. Sí i no. Mi ta kere historia tambe semper ta siña nos lèsnan, no? Vooral lèsnan di kosnan ku no mag di ripití nan mes. Ke men bon por bisa zomaar tampoko pa laga kos bai, pero di otro manera, di otro banda e Esakinan ta procesonan, dus confrontacion cu e e pida arte aki bijvoorbeeld cu nos ta bay wak, ta procesonan di dialognan cu ta cu ta inderdaad op persoonlijk vlak bo por laga cosnan bay. Pero semper ta bon pa mantene historia den bista. Y y laga bay pero no no fomenta mas ignorancia. Nos mester laga bai ku un konsenshi di mi sa kiko esaki a enserá, mi ta komprondé e totalidat di esaki i awor mi mi ta kla pa pa surpasá i ègt mi rootsnan ta bon derá ku mi por krea e kas aki den e presente i mi por buska mi hala i lubidá e kar i sigui bai. Pero bo no por laga bai i keda fomentá ignoransia. Esei ta dos diferente kos tambe. Siña di pasado Mester por siña, mester por integrá, mester por Nota, Si no bo ta keda, mi ta sinti, bo ta keda perpetuá kosnan den un den un forma inkonsiente, pasobra bo no ta komprendé ful e totalidat. Dus e ta importante tambe pa nos gewoon konsientisá, no? I bo mag di tuma loke bo ke tuma i bo mag di laga bai tambe loke bo ke laga bai, bo ta liber. Esei ta loke nos ta selebrando, libertat, no? Ami ora nan a bisa mi un tiki di mi pasado, M'a bira mas curioso pa averiguá mucho mas di pasado. Dus mi ta, mi ta, ja, mi ta bete sinta prome fila den Cas di Cultura. Tin un comentario mas prome cu nos cera. Hopi bon iniciativa Aldrich como cu Hulanda a pone fondo pa e tema esclavitud tin varios produccion pa publico riba e tema aki cu cientifico nan tin hopi ocupa cune. Locual no mester sa Nos, locual no nos mester sa cu mundo ta multicultural y hustamente locual ta autentico di ta Arubiano. Te cu awe ta locual mester cuida, locual ta haci nos Arubiano te cu awe no cu nos. ta multicultural mescos cu mundo henter esey mester cuida. Ok, mi ta comprende. Esey mester cuida y ilumina cu nos ta un isla multicultural. Correcto. Meramente nos papiamento, no? Nos Segun mi nos papiamento. ei papia cu Aldrich caba un biaha tocante Cap Verde cu casi nos ta comprende otro. Ke men, ke men, nos papiamento ta gewoon un producto di, di, di e, e mezclamento einan y algo cu nos mester ta orguyoso riba dje. Y kiko mas? Nos tambú. Nos tambú ta Nos ritmo, letterlijk nos Tambe tin un tiki cuminda, música, tambe tin un tiki música. Música Sí, ta, sí, sí. ta bai ta e forma con nos ta, nos ta cera e anochi, pa por integra tambe e, e aspecto ei di ritmo di tambú, pasobra cora no, tambú ta un sonido di resistencia. Tambú a wordo oprimi y a, a Katibu no ta ta haya latigazo pa pa toka tambú. Y aki na Aruba a toka tambú tambe. A toka tambú. Na rooi tambú. Na rooi, correcto. Ja, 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 Dus nos ja. ta bai trece e ritmonan di tambú y nos ta bai mengua nan crea un, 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 bo por bisa un sonido medley, cu tambe ta mara e cultura, ya, afrodescendiente despues di lago cu a, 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 bo por bisa desaroyá su mes na San Nicolas y forma esei tambe parti di nos cultura, pues esei ta eigenlijk parti di ken nos ta, nos tin, nos tin, esei ta nos desen, nos, nos, nos rikesa cultural y, y usa e, e zonido aki como bo por bisa himno di resistencia pa nos keda corda e, e resiliencia y e, e, e spiritu ku ta keda bringa pa por surpasá tur loke ta oprimí. Pues esei ta ta loke tambú ta ta hasi, p'esei nan ta tin asina hopi miedu di dje. E institutonan kolonial komo tambe e institutonan religioso ta ta oprimí e ritmo aki, pasobra e ta ta laga hende sinti empoderá. I te dia di awe bo toka un tambú, bo ta sintié, bo ta sinti e gana i lanta para i lucha. Dus nos ta bai ta trahando hopi, ta bai krea un momento ei di selebrashon i Masha di bon. liberashon. Danki Natusha, danki Danki, Vicky. Aldrich. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Keda pendiente. Wak pa bo tin bo karchi, pasa na Kas di Kultura, tuma kontakto ku nan pa bo tambe forma parti di e gran obra aki den Kas di Kultura. Esta e bunita obra di Herencia Ancestral, un obra ku ariba escenario lo laga bo sinti ken bo ta. Memoria. Memoria ancestral, ku laga bo sinti ken realmente bo ta. Wel, nos ta bay prácticamente sinti esaki, sintiendo Natusha caba ku ta bay hasi e obra aki, no cabe duda ku e ta bay ta un éxito. E fechanan, por último, un bia Sí, mas? sí. Shownan di mainta, 27 ku 28 di yüni, 2 i 5 di yüli. Shownan di anochi, 5 i 6 di yüli. Djes presentashon.